Una forma diferente de preparar pizza de zanahoria. Primero vamos a rallar la zanahoria, después vamos a agregarla en un sartén con un chorrito de aceite. Vamos a tapar y a sofreír un poco y le vamos a agregar los huevos. Vamos a dejarlo que cocine por unos minutos y cuando ya esté listo le vamos a agregar la masa. Vamos a sofreír por lado y lado, vamos a tapar durante unos minutos y le vamos a agregar el queso y el tomate. Esta es una forma de preparar pizza de zanahoria fácil, deliciosa y muy nutritiva.